Kha khamani sal hinwi mano. Tamo khe chini khoroksa dophani chati kwmakha hinwi sai mano. Ang khe bobo agini simi no TGS khai dophani bai kok sai onek samung khailangkha. Khe bo 85 o bini MDC wngkha TGS ni wngwi. Khe aphuru bini nukmani dophani bagwi je kok samani. MDC ni yagulo bo tini thwi achak jora bo dophani bai kok salangkha, samung khailangkha. Jotono no bo kok sai kalango, advice ri kalango, dophani bagwi samung khaidi, dophani bagwi kok satini ta usludi, hai kheno bo jotono dagiwi bo samung khai jotono no, bo dai khaio thwi achak jora bo dophani kok uansugwi thangkha. Abono bo hai borok no agi chwng bini speech o khnakha khe khao bachai phaio, omo khe speech bo khao, omo khe bo kha thangwi mano, omo hai borokno chwng tini kwmakha, dophani chati kwmakha hinwi sai mano. Tini a bagwino tini kha khamwi bini poribarni logi logi chwngbo belai khe kha khamjak. Hwnkhe a bagwino tini bini kwthwio chwng tini khum bagna ma phaikha, borom rwna ma phaikha, tang khe bini samung khaimani no muitu khaina bagwi. Abo bono council bhavan o talangwi bono khum rwgwi borom khai tongnai, ampore bini je samung khai tongmani, samung khai pura je samung khai tongmani khai tongnai. Hwnkhe belai khe kha khamjak, chini khoroksa guardian kwbangma. Ang dol khaio, aphuru tangtong bolte TGS, tei bo 1985 o bo MDC wngkha. Aphuru bo anchalik dol no khai tabuk jora bo langma choli jora bo anchalik dol khai bo. Regional party saimano, jeta chini TUJS, 1967 simi bo dophani bagwi borok chati hai khe samung khlai tongo. Boroknino contribution, boroknino struggle ni fruit, jeta tabuk Sixth Schedule. Erpore chini borokni bui pherot, land restitution, aborok borok struggle khlai aphuru chini. Chwng to aphuru asa ase, 67 mane ang ase, ani ama song, ani babu song, borok logi logi no, borok struggle khlai thangmani. Hai khe chwng tini Sixth Schedule manglak kho, hai khe chini rignai risa tini chini thani tonglak kho. Borokno pathfinder, bini Horima Debbarma, Samacharan Tripura, o level ni borok leaders. Tamni bagwi Rabindra Debbarma chini Takarjala ni khoroksa father figure. 1985 o prothom jokhon Sixth Schedule manmani yagulo election wngkha, aphuru bo puila Takarjala theke batalainai bo kwplai. Belai kok kwrwng. Bini kokno chwng belai kheno thokjago, belai kheno twijago. Abo hai ekta rhetoric borok bo. Bono chwng pogwi manya. Bo chwngno simi yakung thang phano o ha-o chwng kwthang tongsa chwng pogya. Ebong jara kwthang tongnai bo bono pogwi thangnani pogya. Jara pogwi thangnai bini contribution o abo hwnkhe chwng Ishwarno chwng oswikar khlaimani khlainai Kaitorno. Aboni bagwi borok molbrum brumno bini o samung tangma ni jeta paiya tabuk bo tongkho, abono chwng tangma thango. Aboni bagwino Rabindra Debbarma bo specially ani jokhon ang election contest khai 2003 o, bo ani khoroksa guide ano rwnai, kaham khe ano phwrwngnai, logi gana tongnai, ang bono to tongwi manya. O family ang bo khubui nok kaisa hai chwng ration kaisa hwnphano o family bore bore no ano backing khlaio, ano support khlaio. O family no ani nokni family hai kheno ang nugo. Boni bai bo tini chwngno yakarwi thangmani abo bini o je gap, jeta abo chwng kunu puron khaimani. Abo irreparable loss. Great loss chini bagwi no. Boni bagwi bini atta, bini phola Kaitorni thani molbrum khakchangma mai tongkhe. Ta bini poribar je ei je hard time o chwng boni logi tongo, poribar o chini pura puri Tipra Motha, Bubagrani chaitokmung bai chwng tini jotono oro kha baksa khe chini amchaini borok phailaijak. Bini phola molbrum brum Kaitorni thani khakchangma manwi tongkha. Ebong o poribar o bini hard time o agini dino bo chwng o poribar bai chwng tongo. Aboni bagwi bini bwsajwk sajwk borok khoroksa bwskango kaisa bai kha. Rekha. borok wngkha o family ni borok. O family sob somoi no dophani bagwi samung khlai tongnai borok. Bon bo o family wngkha chini o star khaijak bo thangwi mano, bono chwng laksi hinwi mano kokcha. Chini dophani existence survival ni phaito.